Dakkel unay iti pagyamana kakabsat, iti agtultuloy nga suportayo dito YouTube channel ko, Ilocano Melody Official. Biagko patekat na lablabes pa'y ngem tuy biag ngem paitiin kain suban tuy pusok nga daksang gasat tasikatiin na kinayat impatekat na lablabes pa'y ngem tuy biag sawem man biagko tiga puna nuwapay nga nagbalbaliw ka tani ayat tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Biagko aniya ti basol ko taapay nga sikat ti madayon sa web nga kaniyak no aniya ti babak ko tapno nagtalna daytoy panunot ko sa web man biagko nagbalbaliw ka tani ayat tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka tani ayat tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Aglinipatan manong ko jakon marik na ingka panagdungo nauma akon nga agur-uray agpadpadaan ti isa sangpet mo aglinipatan manong ko iturtured ko sa empapanaw mo bidot ti arapa ako takay kayat me iti umadayo bawilan ka tagandat kong agden
Alinipat enta Karin karita waswasenta Ket di naktukuman subsubyanan Tanalabit sa anak tunawayan ang yamin luwad at nagsangkinan na agurayak ingat makaunong ta bawilan ka manungkop bawilan ta dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena Sinirpat niya ko nagbaliwan namin pinsan lubong ko di mas baalan ragsak takin ragto di aklune ayat ngayon datong ko Binwangay tani ayat anak mo taragsak Nagmaris sa glawlaw ado nga arapan Nga itim tumasangwanan si kaken siya Pagbuligan tangtut nam ay ken tuligan itiya dayon dito'y din nagbiag ko Imadayo mas
Daytoy puso awanin ni ayat ngayon na marikrik na jak ilibat mapay kanya kunigura kaya kung alipatin ka kaya kung ako kawen ka yung jak man maalami kaputan na patay ka narikan isa sa adek itangaagdama tungkal makita ka tumrem dagitoy luwa gabut inaramid mo ng pasakit ay to'y pusok awanin mi ayat ngaynak marikrik na jak ilipat mapay kanyak nigura kaya't kung alipatin ka kaya't
ta. Ti panawen pinaginadayo na ta. Linipat ta ti may saken may sa. Pilit anagsina dagiti dalanta. Iti panagsabat manen ti dalanta. Malagip ko na tungday ngayan ayata. Suknuren at kaungan tuirik na. Numapalin arakupen kakuma. Di mo lang mo ngaging gana ita. Sikapaylat ik-ikis tuirik na. Nganjak kaya ang masatanda.
sugat. Kasi kalaing inkari ngayaten, itiag na layo inggat tungpal tanem. Ipalagi kanyak dagidirag sapta ken adu ngarapaak ngem kasman angin biag ko anong labas ket di samit na nagbalin ana sabrak. Bali nga agikot ayat ko anasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tong palen dagidi kadin karin di nga tabiyag ko malunag day tarik na pateg ko. Oras na asyak tayo madayo kitiligan ayat abong ko rebeng na laeng ngayon nagbirukin tayo mabukudak kanyak na iketeng lupay na sa ngem tuwing tirumbeng amuk adakes
Lupay na sa ngem day tuy tirumbeng Amok adakes intaan araminen Jagmay turet pay nga indang kuyaen Panagluana kapukan yak laen Jak maipton no sa tilang amik to Kapulaken ayat binulot ko Aklunen nagbalinang anaro ko Nagpaatipin saan ko apukbukod Jak maipton no sa tilang amik to Kapulaken ayat binulot ko Sabay kumabiyag ko tahimdinga Ununoy tuy agayat ken ka Sunataan na igamer iti ayat Anak taod kaunggan tuy puso Langit iti kayarigak ken ka Wen sika tinararapa ako Napateg ka tuy puso Henrik na Diyak kaya amapugaw ka din na Sikalaeng di inay ayat ko Idi ita ken tiyag na nayon Sikabiyag ko magkaigapon Luwapay naragsak ti lubong ko Sikalaeng di inay ayat ko Sikalaeng usal da tuy biyag ko Napateg ka dito'y puso Wen sika dinay ayat ko Langit iti kayarigak ken ka Wen sika tinararapa ako Napateg ka tuy puso Henrik na Diyak kaya numapugaw ka din na Sikalaeng di inay ayat ko Idi ita ken tiyag na nayon Sikabiyag ko't
basule Numarak-rak ayat kelangin-langin Kasikat na lawang anang baybayan Sanak laam mo nuwag tuok ka Umanay kengkan makita na iti maminsan Umanay kengkan tawag ken pa kumusta Uray no nasakit pilit nga awate No panunutek nga sika ti ay ayate Kaniya tinepelak di gumura Jakin paka Imbes ngay ay wennak saan ta Inda danes na Kasta kadi tinaput no maagayan Ti pabasule No narak-rak ayat kelangin-langin Sikat na lawang anang baybayan Sanak laam mo nuwag tuok ka Umanay kengkan makita na iti maminsan Umanay ken kan tawag ken pa kumusta Uray no nasakit pilit nga awate No panunutek nga sika ti ay ayate Kaniyak tinepelak di gumura Jakin pakat Imbes ngay ay wennak saan ta Inda danes na Kasta kadi pinaput no nga agayan
kaunay pasagtan. Ada kadi karbengat manglapit ita paggugustuhan. Nawaya ka mapakaransakan, ngem ditulag di mukad lipate. Tila ikaw dawat ko, di na to ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Kagunay pasagtan. Ada kadi karbengat manglapit ita paggugustuhan. Lawaya ka mapakaragsakan, ngem ditulag di mukad lipate. Tila ikaw dawat ko, di na to ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Ragsak